Bonjour, docteur Laurent Guillemot, vous êtes pneumologue et allergologue au CHU de Toulouse. Vous êtes ici au JPRS 2022 à Marseille pour parler du syndrome d'apnée du sommeil et de la toux chronique. Est-ce que vous pouvez nous expliquer un petit peu les liens entre ces deux symptômes? Alors, la toux chronique, c'est une pathologie qui est définie par une toux qui évolue depuis plus de 8 semaines. Et il y a eu des études qui sont des études de faible effectif qui montrent qu'effectivement, chez les patients qui ont une toux chronique, il y a une proportion de syndrome d'apnée du sommeil qui est plus importante que la population qui ne tousse pas. Et également, chez les patients qui ont un syndrome d'apnée du sommeil, on retrouve une prévalence de la toux qui est très élevée. Donc il y a une impression qu'il y a un lien entre le syndrome d'apnée du sommeil et la toux chronique, même si les effectifs de ces études sont assez faibles et qui va nécessiter des éléments un peu plus robustes pour conclure. On voit bien aussi que dans ces études, il y a un triptyque avec le reflux gastro-œsophagien, le RGO qui est très présent chez les patients qui ont une toux chronique et un syndrome d'apnée du sommeil. Et également, la question qui se pose, c'est quel est l'effet de la PPC sur la toux chez les patients qui ont un syndrome d'apnée du sommeil. Alors, il y a eu des études qui sont des études encore une fois de faible effectif qui ont l'air de montrer que globalement, il y a une diminution de la toux chez les patients qui sont traités par une PPC qui ont un SAS. Et il y a eu une étude très récemment, là, en début d'année, qui a analysé des patients qui ont un SAS et un RGO prouvé, donc ce sont des patients un peu particuliers, et quand on les traite par PPC, on a une amélioration de la toux. Donc on a vraiment une impression qu'il y a un lien entre SAS et toux chronique, qu'il y a une possibilité d'effet de la PPC, mais il y a nécessité d'éléments complémentaires et de données plus robustes. En tout état de cause, il est évident qu'un patient qui vient en consultation pour une toux chronique et qui a soit une obésité, soit un ronflement, soit des symptômes en faveur d'un syndrome d'apnée du sommeil, il faut réaliser une PPC pour justement à la fois traiter le SAS et potentiellement la toux chronique. Mais après, si les patients ne sont pas traités, ne sont pas améliorés de leur toux chronique, il faut dans ce cas-là faire une prise en charge propre de la toux chronique et du coup une toux chronique réfractaire. D'accord. Est-ce qu'il y a des interventions non pharmacologiques aussi qui peuvent être conseillées? Alors ça c'est majeur parce que en tout cas ce qui est démontré dans la littérature, c'est que la toux chronique est très associée à la dysfonction du larynx. Donc on sait qu'également dans le SAS, il y a une composante laryngée qui est importante. Donc je pense, et ça il n'y a pas d'études là-dessus, mais je pense que dans le cadre d'une toux chronique avec un syndrome d'apnée du sommeil, une rééducation, que ce soit kinésithérapique ou orthophonique, a toute sa place et est une aide majeure chez les patients. En tout cas, dans les patients qui ont une toux chronique, la rééducation, que ce soit orthophonique ou kinésithérapique, est démontrée pour l'amélioration. Donc ça semble logique chez un patient qui a un SAS et une toux chronique de proposer cette rééducation. D'accord. Merci, docteur Guillemot. Je vous en prie.